mage, pour étasser le poids de tes belles douleurs, tes doubles seins frugaux et savoureux qu'arrose ton sang, tes bras bombés que lustre la peau rose, ton ventre où les poils roux toisonnent leur splendeur. Je trousserai mes vers comme, au fond des villages, assis au seuil de leur maison, les vieux vanniers mêlent les osiers bruns et blancs de leurs paniers, en dessin net, pris à l'émail des carrelages. Ils contiendront les ors fermentés de ton corps, et je les porterai comme des fleurs de fête, en tas massif et blond, au soleil, sur ma tête, orgueilleusement clair, comme il convient au fort. Ta grande chair me fait songer aux centauresses, dont Paul Rubens, avec le feu de ses pinceaux, incendiait les crayons clairs, les bras en graisse, les seins pointés vers les yeux verts des lionceaux. Ton sang était le leur, alors qu'au crépuscule, sous tes lastres mordant de soir le ciel d'airain, l'or grande voilait quelques farouches Hercules que la nuit égarait dans le brouillard marin. Que les sens crispés d'ardeur vers les caresses, et le ventre toujours béant vers l'inconnu. Leurs bras tordaient la pelle lascive vers les adresses, des monstres noirs, lécheurs de rue, sur un corps nu. Ce que je choisirais pour te symboliser, ce ne serait ni lys, ni tournesol, ni rose, ouvrant au vent frôleur leur corolle en baiser, ni les grands nénuphars dont les pulpes moroses, et les larges yeux froids, chargés d'éternité, braillent sur les temps clairs leurs rêves immobiles, ni le peuple des fleurs despotiques et fouettées, de colère et de vent sur les grèves hostiles. Non, mais tout frémissant d'aurore et de soleil, comme des jets de sang se confondent par gerbes, en pleine floraison, en plein faste vermeil, ce sera un massif de dahlias superbes, qui, dans l'automne en feu des jours voluptueux, dans la maturité chaude de la matière, comme de grands tétons rouges et monstrueux, se raidiraient sous les mains d'or de la lumière. Les forts montent la vie ainsi qu'un escalier, sans voir d'abord que les femmes sur leur passage tendent vers eux leur sein, leur front et leur visage, et leurs bras élargis en branches d'espalier. Ils sont les assoiffés de ciel, nocturnes alliés, où buissonnent des furs de noirs paysages, et si haut montent-ils, séduits par des présages, qu'ils parviennent enfin au suprême palier. Ils y cueillent des fruits d'astres et de comètes, puis descendent, lassés de gloire et de conquête, l'esprit déçu, les yeux ailleurs, les cœurs brûlés. Et regardant alors les femmes qui les guettent, ils s'inclinent devant, à deux genoux, et mettent entre leurs mains en or les grands mondes volés. Cantique. Je voudrais posséder pour dire tes splendeurs, le plein chant triomphal des vagues sur les sables, ou les poumons géants des vents intarissables. Je voudrais dominer les lourds échos grondeurs qui jettent dans la nuit des paroles étranges, pour les faire crier et clamer tes louanges.
Je voudrais que la mer tout entière chantât, comme un poids le monde éleva sa marée, pour te dire superbe et te dresser sacré. Je voudrais que ton nom dans le ciel éclatât, comme un feu voyageur et roulât, d'astre en astre, avec des buts d'orage et des heures de désastre. Les pieds onglés de bronze et les yeux larges ouverts, comme de grands lézards, buvant l'or des lumières, se traînent vers ton corps mes désirs longs et verts. En plein midi torride, aux heures coutumières, je t'ai couché au bord d'un champ dans le soleil. Auprès, frissonne un coin embrasé de métailles. L'air tient sur nos amours de la chaleur pendue. L'esco s'enfonce au loin comme un chemin d'argent, et le ciel à mes d'or allonge l'étendue. Et tu t'étends lascive et géante, insurgent, comme de grands lézards buvant l'or des lumières, mes désirs revenus vers leurs ardeurs premières. Et mon amour sera le soleil fastueux qui vêtira d'été torride et de paresse les versants clairs et nuits de ton corps montueux. Il répandra sur toi sa lumière en caresse, et les attouchements de ce brasier nouveau seront des langues d'or qui lécheront ta peau. Tu seras la beauté du jour, tu seras l'aube et la rougeur des soirs tragiques et houleux. Tu feras de clarté et de splendeur ta robe. Ta chair sera pareille au marbre fabuleux qui chantait au désert des chansons grandioses quand le matin brûlait leur bloc d'apothéose. Hiératiquement droit sur le monde, amour, grand Dieu, vêtu de rouge en tes splendeurs sacrées, vers toi, l'humanité monte comme le jour, monte comme les vents et comme les marées. Nous te magnifions. Amour, Dieu jeune et roux, qui casse sur nos fronts tes éclairs de courroux, mais qui décoche aussi dans le fond de nos moelles l'électrique frisson au plaisir éternel. Et nous te contemplons sous ton ciel solennel, où des cœurs mordus d'or flambent au lieu d'étoiles, où la lune arrondit son orbe en sein vermeil, où la chair de Vénus met des lacs de soleil. Au carrefour de la mort, hélas, ton corps, ô ma longue et pâle malade, ton pauvre corps d'orgueil parmi les coussins blancs, les mots serrent en toi leur nerveuse torsade, et vers l'éternité tournent tes regards lents. Tes yeux, réservoir d'or profond, tes yeux bizarres et doux, sous ton front plane, ont terni leurs ardeurs, comme meurent les soirs d'été dans l'eau des mares, mélancoliquement, dans tes grands yeux tu meurs. Tes bras qui s'étalaient au mur de ta jeunesse, tel qu'un cep glorieux vêtu de vin et d'or, au long de tes flancs creux lignent leur sécheresse, pareil aux bras osseux et sarmenteux des morts. Tes seins, bouquet de sève étalé sur ton torse, île de rouge amour sur un grand lac vermeil,
illustrés de leur joie et vidés de leur force, sèche, vu que mon rite levait à son soleil. Et maintenant, qu'au jour de juin, pour le distraire, on t'amène là-bas, dans les jardins t'asseoir. Dès qu'on t'assied dans l'herbe, je crois te voir, tout lentement déjà t'enfoncer sous la terre. À voir si pâle et maigre et proche de la mort, ta chair, la grande chair, jadis évocatoire, et que les roux midis d'été feuillageaient d'or et grandissaient, mes yeux se refusent à croire que c'est à ce corps-là, léché, flatté, mordu, chaque soir, par les dents et l'ardeur d'une bête, que c'est à ces deux seins pâles que j'ai pendu mes désirs, mes orgueils et mes rutes de poète. Et néanmoins, je l'aime encore, quoique flétri, ce corps, horizon rouge ouvert sur ma pensée, arbre aux rameaux cassés, soleil endolori, ce corps de pulpe morte et de chair effacée. Et je le couche en rêve au fond du bateau noir, qui conduisait jadis, au temps chanteur des fées, vers leur tombeau orné d'ombre, comme un beau soir, traîne au fil des eaux et robes dégrafées. Les défuntes d'amour dont les purs yeux lointains brillent dans le hallier, les bois et dans les landes, et dont les longs cheveux d'argent et de satin, comme des clairs de lune, ardents dans les légendes. Et comme elle, je veux te conduire à travers les fleuves et les lacs et les marais de Flandre, là-bas, vers les terreaux et les packages verts, et les couchants sablés de leur soleil en cendres. Là-bas, vers les grands bois obscurs et pavoisés, avec des grappes d'ombre et des fleurs de lumière, où les rameaux noueux se tordent enlacés, dans un spasme muet de sève et de matière. Et telle, une suprême et magnifique fois, mon rêve aura songé ta beauté rouge et forte. Pauvre corps, pauvre chair, pauvre et douce voix, morte. La mort peindra ta chair de ce vieux ton verdâtre, délicatement jaune et si fin qu'on dirait, à travers le cadavre un printemps transparaît, et qu'une lueur jeune en avive l'albâtre. Et recueilli du cœur, des yeux et du cerveau, sentant pâlir en moi, comme un feu de lumière, le souvenir trop net de ta beauté plénière, j'irai m'agenouiller devant ce corps nouveau. Je lui dirai les grands versets mélancoliques que l'Église, ta mère, est pas outrepassée, et je lui parlerai de nos amours passés, avec les mots fanés des lèvres catholiques. Je fixerai dans mon esprit ses traits humains, ses yeux scellés au jour, au soleil, à la gloire, et rien n'effacera jamais de ma mémoire la croix que sur ton cœur dessineront tes mains. Et pour réaliser ton suprême souhait, le soir, dans la piété des chrétiennes ténèbres, je sortirai ton sang de ses voiles funèbres, et je le baiserai tel que la mort l'a fait. Depuis que te voilà dissoute au cercueil sombre, et que les vers se sont tordus dans ta beauté, et que la pourriture habite avec ton ombre, et mort en toi les nids de sa fécondité. Qu'il fasse aurore au soir, mon âme est douloureuse, et stérile aux splendeurs des cides et déserts. Le jour, ta forme est là, passante et vaporeuse,
La nuit, ton long fantôme emplit mes bras déserts. Il m'apparaît dans un orgueil pâle et candide, debout, mais sèchement retouché par la mort, peignant je ne sais quoi de triste et de splendide, dans le lissage en feu vivant de ses crins d'or. Il me regarde et ses regards semblent des plaintes d'un exilé lointain, doux et silencieux. Et telle est la douleur de ces clartés éteintes, que, chaque soir, mes mains lui ferment les deux yeux.